DC241708. Tapos mga ka mo na. Dito. Dito sir, dito. Malapag mo. 2,000 years later. Yan na po, nagkumaus na po sila. Putar, may patong. Papadong, kalamagin mo. Diyos, Ayan na yung ibon natin mga idol. Fresh from Naga Camarines Sur. Ayan na po. Pasok. Yan, ayos. Fresh from Naga Camarines Sur to Season Pangasinan. Klak lang natin mga